Nang beng ke lalo, lake democracy kekroikre atumsi neliphan chirang nang benglo, neli democracy aron pensi chesong ke. Article 19 of the Indian Constitution along ke freedom of speech pen danglo, hala dak penang an ketok do ke. Song keseng pen danglo, angton alam aphan dak toklaplo ke. Neli halaso atengsi kam cheklemlo, khei apharman longri apharman si chesong, neli methang jongjong chepaplang aphan kam klem neli ke. Seta pini khei aphan chesong aphan jail thap, seta komatne kecho panglim aphan jail thap ke. Pi apot thap ke. Ha? Ne Avinash Ronghang le chokche kali, khei aphansi netum kachesong. Khei aphan ne Avinash Ronghang jongjong le chesong kali. Karbi hamphang pen danglo penang an hamphang atum Karbi akhei, Karbi alongri kachinghon atum chesongbomlo ke. Ta lason kachesong anokbe atum aphan ke, kachesong asongja apo atum aphan ke, jail si thapthap ke. Lasi lason, laso abang chivivi ra ilitum, jasemet itum akhei lapen itum alongri kosonsi kecherai komi ma hala abangsi itum paphrang nangji ma pusi neli kamatha seta non neliphan lason pini labangso neliphan lason nangpabeng pen labang ke isi itum Karbi hamphang aphan isi therak meme lapen ningduk meme alam. Ilitum thekdaklo ke Autonomous Council, itum district, Karbi Anglong district along sa non cabinet rank minister pute minister level along an abang ke alangtumsi ahatlo je Karbi a. Non nelitum le chesong se, nelitum jongjong aphan le chesong se. Arleng kethe kemantang atum apharman ta nelitumsi chesong, arleng kethe kemantang ariso ejang asomar atum kadokave atum aphan ta apharman ta nelitum chesong, hatum ta Karbi lo, nelitum ta Karbi lo, hatum ta ST lo, neli ta ST lo ke. Neli vili rot atta ke-er lo, alangli ta vili rot atta ke-er lo ke. Te neliphan jail nangpathap along ke alanglitum nang stand dun nangji apotlo. But where were they? Ne arju ingtungtung konatsi katlaplo te laso ahut ke. Mate itum akhei aphan, itum kachesong aphan, asongja apo atum aphan jail kachethap lok helo ma itum akam lo mate. La kali mati ho. Lalo. Ante la peace accord lo, the putha. Lake ahok lo, lake repeal back nangpo, athe itum akhei aphansi kachesong asongja apo atum lo, netum ke welcome lo ke, peace accord welcome lo, netum welcome lo, alangtum aphan denglo, laso accord ke aphrang ta alangtum pen chingki chethanlo, pu alangtum ta dolo, Terang sangho atum pen danglo, batai batai chingkilo, seta non last junto accord ke sign along abang ke halaso bangkep alangtum reservation kipi alamsi vanglo. Thik ase, pidetlo, non pidet pen ke itum chechinidetlo, penap penap dia akesung komatsi phoji ma itum alongle phelang itum apiso so, kadokave ta kaphere meme ang si dokok, penap penap di. Lasi halahei netum pirthe matha pensi lalo, netum dak pini methang ale aphan le kam keklem lo, lake jasemet khei, lapen longri aphan kamatha si netum chesonglo, netum pulo, seta laso kachesong ani netum hem tang sam sam. Lapen apar hala nangli vanglo, vanglo, case abang ke dokoklo, neliphan laso case abang ke, neli abang ke, neliphan ke prevention on damage of public property, section 4 ten si neliphan case nangpabor. Various, I am not a part of that protest. They put in jail, lake, it's very unfortunate for the Karbi society. Dei, ahok alam lo lake, ningduk ningduk, lapen ning-oi ning-oi, ani tingka song seman. Te labangso neliphan nangkacherap chetodun thangta ave, ahok alam lo, non alanglitum Terang sangho atum pen dang netum pu chetas ko si alanglitum.